گلی بینر و گهدارین عزیز از میرزامتین هم بخیر هاتن برنامه دیالوگی میوان من ایرو برز فرانک هویله و ورگری ایروجی هفکاری من هیجاس شاهین کرکته ایوار باش جوارم. Liebe Zuschauerinnen, liebe Zuschauer, ich bin Mirza Metin, mein Gast ist Herr Frank Heul und unser Dolmetscher ist heute mein lieber Kollege Shahin Kürküt. Wir begrüßen Sie herzlich zur ersten Folge unserer Videoserie Dialog. Hallo Shahin, hallo mit Frank. بله امی دریا پرسو برسوان هول بدن که دیالوگا چه بکن جبر کو دیالوگ فیربون فام دانستاندنه. Dialog ist Fortschritt, Dialog ist Lernen, Verstehen, Dialog ist Austausch. جبیر نکن کانال شرمولا پرفورمانسی یا یوتیوب بشوپینن و بدن شوپاندن و روشا شانو و هنرا جهانی به کردی ببیسن. Vergessen Sie nicht, dem Schermola Performance Kanal auf YouTube zu folgen, ihn zu teilen und uns auf der Reise in der Theater- und Kunstwelt hier auf Kurdisch zu begleiten. امی به هفره ده هر برنامه که ده شانوگره کی کو لولات خوا انجل جهانی برهم هنانه ناس بکن و فکر و رامان نوی انجوی درباره شانو هنر و جیان ده هین ببن. Also gemeinsam treffen wir in jeder Folge eine Schauspielerinnen, die sich in ihrem Heimatland oder weltweit für das Theater engagiert haben. Wir lernen ihre Gedanken kennen, ihre Ideen über das Theater, ihre Kunst und ihr Leben. جبیر نکن کو ورگیر ده جهانا هنر و ادبیات ده خودی جهه که پر گرینگه امی جی بسایه ورگره که گوره دنگین جهانی به کردی ببیسن. Also denken Sie daran, dass Übersetzer einen sehr wichtigen Platz in der Kunst- und Literaturwelt einnimmt. Und dank unserem großartigen Übersetzer können wir euch die Stimme der Welt auf Kurdisch heute bringen. و هول بدن کو هفناسینه که چه به دناوبرا شانوگرین کرد و ین جهانه ده و دیسا بخیر هاتن میوانی می یکم برس فرانک هویل جی بخیر هاتی. Also wir werden versuchen, eine Brücke zu schlagen, beziehungsweise eine Harmonie zwischen kurdischen Akteurinnen des Theaters und den anderen Theaterwelten herzustellen. Und willkommen Frank, willkommen Shahin, vielen Dank, dass ihr heute dabei seid. ما جبو فرانک هویل وتره که آماده کریه پیشی ام وی تماشا بکن دا کو شانوگرین کرد و گلی کردستانی فرانک هویلی ناس بکن و دو رجی امی درباسی صحبت خو بکن. Wir haben einen Videobeitrag über Frank vorbereitet, den werden wir uns zunächst anschauen, um die kurdischen Schauspielerinnen und die Menschen in Kurdistan besser bekannt zu machen. Dann werden wir zu unserem Gespräch übergehen. فرانک هویل در هنری هنری فرینج انسامبل و تئاتر این زالیه کو خباتن خو لبونا آلمانیای دومینن برهمین وی هاتنه و خواندن بو گلک فستیوالان هن برهمین وی لدروی آلمانیای هاتنه آفراندن و ولاتن وکی لتونیا، هولند، سویسره، پولونیا، گانا، بورکینا فاسو و لترکیه هاتنه پیشاندن. در 2002 ده تئاتر هویته که یک جگرینترین خلاتین شانوی بلاودکه فرانک هویلی وکی برندام خلاتا در هنری جوانی هری سرکفتی آلمانیای نشانداین. فرانک هویل هر وها ده فستیوالین وکی تئاتر سوانگ 2002 و فرانس 2014 در هنری کریه و ده سالا 2006 جی بلیستیکا خو گشیشتن پلوسه خلاتا ایالاتا نورت راین وستفالیا گرتیه. دنابرا سالین 2007 و 2009 در هنری کلوب در اوتوپیستن کریه کو گریدای شانوی باجر آبونه. هر وها در 2010 در دوچه رولیسیونن ده و در 2011 جی در ریالیتی تسته ده کار در هنری پیگانیه. در همین وکی فیکشن ایمپوسیبل و کیرشنگارتن 2006 للتانیه
نیمانسلاند li Polandê, Backwater li Ganayê, Lost in Language li Stenbolê, Rawestgeh Araf bi hevkariya şermola performansê li Stenbolê, La Terre Ton Ami li Burkina Fasoyê pêk aniye. Herwiha bi dehan berhemên xwe yên cuda li Bonê û li bajarên cuda yên Almanyayê derdikeve pêşberî temaşevanan. Frank Hoyle berhênerekî pir berhemdar e. Di 2016 de bûye burswergirê Kunststiftung NRW û di çarçobeya bernameya Artist in Residence İstanbulê de li Stenbolê maye û bi komên cuda re çend berhemên şanoya afirandine. Di van salên dawî de jî bi navê Fringe Writers, ango nivîskarên Fringe kombendek navnetewî ava kir û yekem berhema xwe bi navê Outside Our Doors bi hevkariya nivîskarên Letonî, Danîmarkî û Tirkiyeyê pêk aniye. Frank Hoyle jiyana xwe li Bonê didomîne. Belê, bîner û guhdarên ezîz, berhemhênanekî gewril cemeye em bernameyê yekem bi wî re çê dikin ji ber ku hin sedemên girîng hene, me hevdû berî bi 4 salan li Stenbolê nas kirbû û îro di rabûrdiyê dinêrin, bi nav 4 salan de me bi rastî jî hevkarî û afirandinên gelek baş çêkirine. Ja, liebe Zuschauerinnen, wir haben heute einen großartigen Künstler beziehungsweise auch Produzenten zu Gast. Er ist aus bestimmten Gründen der Auftakt beziehungsweise Gast unserer ersten Folge. Wir haben uns vor 4 Jahren in Istanbul kennengelernt und heute, also rückblickend betrachtet, haben wir in den letzten Jahren eine wirklich großartige Zusammenarbeit realisiert und interessante Kreationen geschaffen. Berî 24 salan Frank diçe Stenbolê, şanoyên cur bi cur temaşe dike. Ji wan yek jî lîstikeke min bixwebû ku li şanûgeha Kumbara Cellî bi Tirkî dihat pêşkêşkirin. Lîstik bi Tirkî bû lê naverok helbet di derbarê Kurdan de bû. Navê lîstikê jî Koçikêm Birçî bû. Frank, belê. Vor 4 Jahren kam Frank nach Istanbul und sah sich verschiedene Theaterstücke an. Eines davon war mein eigenes Stück, das im Kumbaraci 50 Theater auf Türkisch aufgeführt wurde. Das Stück war auf Türkisch, aber der Inhalt handelte von den Kurden. Der Name des Stückes war Aç Köpekler, also im Deutschen hungrige Hunde. Belê. Ev sedemeke pir girîng bû piştî Frank lîstikê temaşe dike û ji min re mailekî davêje. Zêde gotinê dirêj nekim. Ji Frank re bibêjim gotinê axaftinê bidim Frankê. Çima tu çû İstanbolê te çi dîtibû ku di lîstika Aç Köpeklerê de ku te ji min re mailekî birê kiribû? Also Frank schaute sich das Stück an und mochte es. Er bekam meine E-Mail-Adresse und das ist der wichtigste Grund. Ich gebe Frank das Wort, beziehungsweise lasse ihn erzählen. Frank, ich frage dich, warum bist du nach Istanbul gegangen und was hast du im Aç Köpekler, dieses Stück, gesehen, das dich veranlasst hat, mir eine E-Mail zu schicken? Ja, erstmal schönen Dank für die Einladung, hier als im Dialog von Mirza teilnehmen zu können und dann auch noch als Erster, eine Ehre für mich. Und genau, vielleicht mal übersetzen. Gerek spas Mirza ji bo vexandinê ji bo bernameya diyalogê gelek spasiyete dikim. Und ich bin nach Istanbul gekommen, weil ich ein Stipendium der Kunststiftung NRW, die in Istanbul ein Residenzhaus unterhält, erhalten habe. Und ich habe dieses Stipendium für die Idee bekommen, die Theaterszene, die unabhängige Theaterszene in Istanbul kennenzulernen. Ez bi rêya bursekî bi rastî hatim Stenbolê û vê gavê ramanek di hişêm de çêbû ku ez vê bursê bi awayekî kêr bînim ku ez
بتایبەت شانۆیان ku li wê derê û bi ser xwe aktiven wan nas bikim, wan bibînim. Und ich bin nach Istanbul gekommen mit einer einzigen Kontakttelefonnummer, die ich hatte. Das war von einer Autorin, Ceren Ercan. Mit der habe ich mich einmal getroffen und ich habe sie gefragt, was denn zurzeit gerade für gute Theaterstücke eventuell zu sehen sind in Istanbul. Gavaz hatim Stenbolê bi rastî bi tenê kesekî ji bo min nas bû û telefonam da jî bi tenê hejmara wê hebû ku bi navê Ercan e, nivîskarek ye. û min jê Ceren Ercan û min jê pirsî ka gelo niha çi li vê derê tê lîstin, lîstikên çawa hene? Und da hat sie eben als eine der ersten Namen, hat sie eben Açköpekler genannt und es lief auch gerade und da bin ich, das war, glaube ich, mein nicht allererstes, zweites Theaterstück, was ich in Istanbul gesehen habe, in Uraçeli. û yek herî pêşniyaza wê ya herî pêşîm bi rastî ev lîstika gavadin em jê axivîn Açköpekler bû û ev jî lîstikekî ku min herî pêşî li Stenbolê dît ev lîstik bû. Ja, und ich habe einen sehr guten Schauspieler gesehen und ich habe einen Text gehört, den ich überhaupt nicht verstanden habe. Min wê derê lîstikvaniyekî gelekî baş dît û bi rastî lîstikek ku min naverokayê bi ti awayî fehm nekir, seyir kir, temaşe kir. Ich habe aber gemerkt, einmal war der Schauspieler natürlich gut, aber auch, dass der Autor, nämlich Mirza, ein echtes Anliegen hat. Das habe ich gespürt, obwohl ich den Text nicht verstanden habe und habe mich dann nach dem Autor erkundigt. Bi rastî lîstikvanî gelekî baş bû, lê meriv kar bû fehm bikira ku li wê derê nivîs jî gelekî baş bû. Ango Mirza nivîskarê vê lîstikê di naverokê de diyar dikir ku berajî derdekî mijarekî vê lîstikê heye û mixwist ku ez Mirza nas bikim. Und dann habe ich die Kontakte bekommen, habe auch erfahren, dass Mirza, also Schermula Performance, ein eigenes kleines Theater selber in Istanbul hatte, auch in dem Stadtteil, wo ich gewohnt habe. Und habe dann eine Mail geschrieben an die Adresse. Mirza hat geantwortet, aber auch darum gebeten, dass eine Übersetzerin dazukommt. û piştî wî min bihîst ku Mirza bi xwe di şanoyekî de bi grûpekî re kar dike ku navê Şermola Performans e, bi hevdûra kar dikin û ez bi awayekî gihîştim wan, min ji wan re mailekî nivisand û daxwazek bi wî hawayê ji Mirza jî hat ku em bi saya bi rêya wergêrekî hevdûnas bikin. Ich habe beim Besuch von Açköpekler habe ich verstanden, dass dort ein politisches Anliegen, dass es um ein politisches Thema, politisches Anliegen geht, dass die Figur, die wir gesehen haben auf der Bühne, ja, in einer Situation war, die viel über auch die politische Situation allgemein erzählt hat. Und dann, als ich gehört habe, dass der Autor ein Kurde ist, hat es mich dann noch mehr interessiert, weil ich vermutet habe, dass es mit der kurdischen Situation in der Türkei und konkret auf Istanbul zu tun hat. Gava lîstika Açköpekler temaşe kir. Di wê derê de ji min re gelekî diyar bû ku ev di vê lîstikê de mijara herî giring, mijarekî polîtîk e. Ango derdekî wê polîtîk heye. û bi vî hawayê jî haya min jê çêbû ku Mirza bi xwe Kurd e û gelekî gelemper, bi awayekî gelemper haya min ji rewşa Kurdan li Tirkiyeyê hebû û bi vî awayê jî daxwaza min naskirinê zêdetir bû. Ja, und dann hat der erste Besuch stattgefunden mit einer guten Übersetzerin und Bilge Kutlu hat übersetzt. Und ich war wirklich sehr überrascht, erstaunt über die ganzen Dimensionen, die es jetzt für einen kurdischen Theatermenschen, wie Mirza es ist,
in der Türkei, in Istanbul geht. Das war für mich komplettes Neuland und es hat mich total gefesselt und interessiert. وفي هواي هفديت نما يكم تشيبو وبيلجا كتلو وكي ورجير لبام بو ورجير كي باش على كاريا مكرد في واردا وفي هواي من جي ديت كل اسطنبولي تياترويا شانويا كردي بأواكي براستي وكي دنيايا كي جهانك بسري خو آوا كريه وبقالكي كوناخين جهيجي الويدري السركارة و افتشت من قالكي ماتماي هشت من خست از نزيكتر ويتشتي بناسم حتى بري في هايا تا جشانويا كردي تنبوه از ويتشتي درتخم راسته؟ Ich habe es jetzt so verstanden, also du wusstest eigentlich bisher nichts von kurdischen Theater oder ungefähr Kurden in der Türkei? Ja. بله. بيرجي از هاتم ألمانيا إجا أزو فرانك بناوي نكسوس كومبندك هوا كر كومبندا شانوگرين كرد و ألمانان و دورده ام پی حسیان کل آلمانیا جی گلک شانوگرین کرد هنه و جربین شانویا کردی جه هبونه ایجا ما به هفره گلک کارو خباشی کرن و بر هم جی آفراندن هم کردی هم آلمانی پشتی وان آفراندنان وان جوینان وان خباتان وان هفناسینان چه مایه ده بیریکات ده فرانک؟ Also später dann kam ich nach Deutschland und wir haben eine Gruppe namens Nexus gegründet, kurdische und deutsche Schauspielerinnen zusammengebracht und Theaterproduktionen geschaffen. Wenn du jetzt zurückblickst, was ist dir nach all dieser Zeit, diesen gemeinsamen Arbeiten, Besprechungen in deinem Gedächtnis geblieben, Frank? Naja, vor allen Dingen ist mir im Gedächtnis geblieben oder vor allen Dingen wertschätze ich den letztendlich auch Dialog, in den Mirza und ich eingetreten sind, erstmal miteinander. Das waren ja dann auch, Mirza hat ein Stück geschrieben in Istanbul, was ich in Istanbul inszeniert habe, Zwischenhalt, Aradurak. Ich habe auch andere Stücke gemacht mit türkischen Theaterleuten, die Mirza sich angeschaut hat und darüber sind wir sehr stark in Austausch gekommen. هری گرینگ جبری داجی منو میرزا هب ناسینا هبو و هایا منج لیست کان هبو لیست کیون استانبول دهاتن لیستن هبون یک جوانجی آرادوراک بو که ملوی درجی آنی سردکه اف هب ناسینا ما جویدمی جخود هات باوی کی خورد. Und über den Austausch ist mir klar geworden, ganz deutlich klar geworden, wie stark die eigene Situation, die nationale, eigene kulturelle Situation Auswirkungen auf Inhalt und Form hat. الفيدري دفي دانوستاندنا مادا تشتهري جرين كده هشي مداوا ما بالا من كشاند ابوكو د شانويا خدا مجارن وكي نتوي و مجارن وكي چاندي بأواي كي خورت درد كتم پیش. Und ich fand besonders spannend dann zu verstehen oder das zu verfolgen über die Jahre, seitdem jetzt Mirza in Deutschland ist, wie weit sich seine Texte und seine ästhetische Formensprache verändert durch die Situation, dass er jetzt nicht mehr in Istanbul, in der speziellen Situation der Kurden in der Türkei und auch in Istanbul arbeitet, sondern jetzt hier in Deutschland in einer völlig anderen Situation ist, wie sich das ausgewirkt hat.
و دوی دمه دا دوی نافبری دا من دید که چوا پشتی هاتنا میرزا پشتی هاتنا ویال آلمانیای روشا کردان چوا تأثیر کی گوهارتیل سری هشت بری گاوا کلستان بولی بو وی گاوی جیم بتکار بو ویتشتی بشوپینم که باندورا اف نتوی چقاس خورته لپشتی که هات ویدری من دید که نویسی وین نها بیشن لیستگین وین نها چوا گوهرینه چوا اف رامانا کردایتیه تدا بخوجی خو گوهران دیه من ویتشتی فرق کر. Wenn man diesen großen Unterschied zwischen der deutschen Nation und dem kurdischen Volk sieht, ne? Auf der einen Seite das kurdische Volk unter Vertreibung, auf der Suche nach der nationalen Einheit, nach einer Identität, nach der Sprache auch, und dann das deutsche Volk mit der tiefen, langen Geschichte, auch mit der territorialen Klarheit, wo sind wir eigentlich und so. Und da gibt es ist eine so große Distanz eigentlich, so eine große Diskrepanz, und das fand ich dann wiederum und auch gemeinsam mit Mirza dann einen spannenden Versuch, das mal zu überprüfen, wenn man deutsche und kurdische Theaterleute zusammenbringt. Und so haben wir dann dieses Nexus gemeinsam geschaffen. Gava mrov wie ein bisschen جهتية مزن بدبر شعبي خو نتويا كرد نتويا ألمان وديروكا وان وكي باشخانة ديروكا وان جي بدن برشاف دبينو كتشوا تشقاس جهتين مزن جالي ناسنامه جالي نتوي درد كبه هولي اوای نکسوسه ما کردان و آلمانان آنی باهف وی هوای اف جهتی جبومه تأثیر لسر هفدو کر و چشتکی نو رامارکی نو جوی داره درکت هم ما دکار بو وی اوای ناسنامه خو دیسا لسری بفکرن لسری برامن و بو اوای کی دنجی کرد کاربون لسر وی ری دیسا لسر نتوی خو لسر ناسنامه خو برامن. Ja, okay. باشا فرانك از چقدر دستم تی از حول ددم کو بر همین تا بشوپینن د پرانیه بر همین تا ده شیواز و تکنیکین مولتی مدیال هنه حتی بقاسی کو از زانم بر همین تا لسر دوسی قناقان آواد بن یک هفکاری بشانوین دروی آلمانیای را دو ve bejiya teatral belki az zikarım bejin siseji tu cihana dijital u multimedyayı tinil ser diki o listiken hama beje instalatif çediki yani tu gellek alabin dijital bikartini de ber hemen xweda tu li çi digeri dikari hinekî lêgerîna xwe ser şaneyê rave bikî. Also Frank, ich folge deinen Werken. Die meisten verfügen über einen multimedialen Stil und Techniken. Soweit ich weiß, sind deine Werke in 2 bis 3 Stufen aufgebaut. Zum einen die Zusammenarbeit mit Theatern außerhalb Deutschlands. Zweitens die theatrale Erzählung oder theatrale Narration. Drittens erwecken sie die digitale und multimediale Welt zum Leben und bringen diese auf die Bühne. Also du verwendest viele digitale Medien in deinen Werken. Wonach suchst du eigentlich? Ja, ich suche grundsätzlich natürlich nach Formen, mit dem Publikum, mit den Menschen in einem wieder Dialog-Austausch zu kommen. Das ist für mich der zentrale Moment. Theater ist für mich, egal in welcher Form, ein Live-Erlebnis, wo es um Austausch und Dialog geht zwischen der Kunst und dem Publikum. Das ist für mich das Zentrale.
Mittel. Und dass sich unsere Zeit durch die Digitalität, durch den Einsatz der Medien, durch Social Media, durch alles sehr stark verändert, ne? Wissen wir alles, Geschwindigkeit, Bilder, wie sie wirken und all das und sich neue Räume eröffnen, denke ich auch, dass sich die Theaterform in der Hinsicht sinnvollerweise auch weiterentwickeln kann und soll. Ja. براستی ji bo min tiştê herî girîng ew e ku di navbera formên lîstkan an got berheman di navbera temaşevanan û mirovên kesên ku baldariyê nîşan didin an jî pêwendî darin di navbera wan hemûyan da danûstendinek pêk bînim. Ez pirahî li vî tiştî dikerim. û derfetên ku niha hemû medyayên an jî hemû alavên dijital didin me di alîkî din da barekî jî didin ser milê me divê em jî xwe bigihînin wan bi vî hewayê şanoyê jî bînin vê astê bi awayekî em wan jî şanoyê bi xwe jî bikin dijital da ku em danûstendinek daîmî pêk bînin. Ich glaube, dass es immer für uns Theaterleute darum geht, einen Raum zu schaffen, in dem sich dann die Künstler und die Zuschauer gemeinsam befinden. Das ist einmal natürlich traditionellerweise der Theaterraum, der Theatersaal und der Zuschauerraum zusammen ist ein Raum, also der architektonische Raum. Aber es gibt natürlich auch einen gedanklichen Ideenraum, in den wir eintreten. Ja. Tiştê girîng ew e ku meriv jûrekî an jî dikekî ava bike ku li ser wê dikê hunermend û temaşevan bi hevra cî bikirin, bi hevra kar bikin, bi hevra bifikirin. û ev ne mecbûrek hertim navek hertim bi awayekî maddî be. Ev dibe ku di ramanê me de jî pêk bê. Ev dibe ku di fikrê me de jî pêk bê. Divê mirov bi vî awayê ji vê metoda nû şanoyê di navbera hunermend û temaşevanan da bîne asta ramanî. Und da haben wir Theaterleute verschiedene Möglichkeiten. Es ist natürlich der Stoff, die Erzählung, der Text, die Narration. Es ist das Spiel der Schauspieler und der Schauspielerinnen, die Imagination, die Zuschauer dazu tun müssen, um diesen gemeinsamen Raum mitzugestalten. Und es ist aber auch die neue Technologie, die neuen digitalen Medien. û diberê de wekî ku dizanin gava ji bo ku lîstikek pêk bê derkeve holê ji bo vî em bêjin lîstikvan, nivîsek, nivîskarek an jî hevbendikek li wê derê amade be. Îcarê tiştê ku em niha diceribînin bi awayekî hemû van xelekan, hemû van xalan bi awayekî em dixwazin dijital pêşkêş bikin. Ja. Spas bo bersivê di vê Vielen Dank. di dijital bûnê de mesela vebêjiyê jî divê wekî reh, wekî kok em jî bîr nekin firan çawa dinirxîne. Mesela çanda Kurdan de jî, çanda vebêjiyê hem di warê çanda gelerî de hem jî di warê hunerê de, di şanoyê de ciheke girîng digire. Li dinyayê jî gavan dinêrin şanoger vedigerin ser vebêjiyê di serdema dijital bûnê de jî, yani di serdema pandemiyê de jî însan ekranên xwe vedikin yan çîroka vedibêjin yan çîrokên xwe yan jî çîroka godarî dikin bawayekî. Frank çi difikire û mesela vebêjî û ev dijital bûnê de girêdenkek çawa heye? Ja, also für dich ist ja multimedial, also digital sein, ist das wichtig in deinem Werk.
Aber du benutzt auch häufig das Thema der Narration, Erzählung. Und unter dem Kurden auch nimmt die Kultur des Ausdrucks oder Erzählung sowohl im Bereich der Volkskultur als auch im Bereich der Kunst einen sehr wichtigen Platz ein. Und auch auf der ganzen Welt sehen wir auch Theater und Schauspielerinnen, die zur Erzählung wieder zurückkehren. Wie ist es mit dir? Was ist der spezifische Ort für dich, also Narration in deinen Werken? Narration jetzt selber, die Erzählung. Genau, die Erzählung. Ja. Ja, ich finde die, also es ist ja immer so, wenn du ein bisschen, ich sag mal, neue Sachen ausprobierst, dann konzentrierst du dich eine Zeit lang auch darauf und versuchst das zu erfahren, auszuloten, das Neue für dich. Und das Alte, was du kennst, wo du Erfahrung hast, das dringt so ein bisschen in den Hintergrund. Und dann, wenn du das Neue aber ausreichend erfahren hast, dann gehst du ja wieder zurück ein bisschen, ne? Und nimmst das Alte wieder auf und gehst über in eine Mischform. Gavak meriv de lîstikvaniyê de ango di lîstikan de bi rastî di şanoyê de gelemperî tiştên nû biceribîne. Dem bi dem vebêjî xudavêje paşxanê meriv tiştên nû derdixe û bi wan mijûl dibe lê ji alî din de di bin de wekî bingeh ev dimîne dîsa. Lê gavak hinekî din jî dem derbas dibe, mirov dîsa vedgere tiştê ku ji berê de bingeha van lîstikan an ji nivîsan pêk aniye, em dîsa vedgerin wî tiştî. û ev biceribandinê pêk tê. Und so ist es jetzt auch bei mir, dass ich merke, in den Plänen für nächste Arbeiten, die jetzt kommen werden, ist die Erzählung wird wieder stärker in den Vordergrund rücken, in den Fokus rücken und damit natürlich auch der Schauspieler und die Schauspielerin, weil das sind letztendlich die Medien für mich, die Erzählung transportieren werden durch ihr Spiel und ja. Niha ji bo min piştîvan ceribandinên nû li gor planên min wisa xuya ye ku ez ê dîsa vegerim ser vê çanda vebêjiyê û ez ê hewl bidim ku wî dîsa hinekî pêşva bikişînim. Lê erê dîsa bi alavên şanoyê herî giring ango bi rêya lîstikvanan ez ê vî tiştê bikim. Lîstikvan divê bendikê de yên herî giringtirin, alavên herî giringtirin. Ja. Belê, îro em dibînin ku lîstikvan ji mala nikarin derkevin. Herkes di mala xwe ye, pandemî heye û ji bo şanoyê krîzeke pir mezin e ev pandemî. Tu çawa şîrove dikî vê krîzê, ev krîz dibe ku ji bo şanoyê derfetek be, an jî dawiya şanoyê hatiye çi ye? Yani carna ez ji hin hevalên xwe dibîzim hin lîstikvanan, çima pêdiviya me bi şanoyê heye? Yani Frank çi difikire? Also Frank, wie du weißt, heute erlebt das Theater aufgrund der Pandemie eine große Krise. Wie interpretierst du diese Krise? Also könnte diese Krise eine Chance für das Theater sein oder das Ende des Theater ist gekommen? Also ich höre oft von meinen Freunden, die sagen, die fragen, warum brauchen wir eigentlich Theater? Ja, also ich glaube, es ist eine große wirtschaftliche Krise für das Theater, aber keine künstlerische Krise. Ja. Bimin ev brasti ji bo şanoyê krîzekî prahî aborî ye, lê ne krîzekî hunerî ye. Und gerade jetzt
gerade jetzt komme ich überhaupt nicht auf die Idee zu fragen, warum brauchen wir überhaupt Theater, weil es wird ja jetzt ganz deutlich, warum wir Theater brauchen, um den Menschen dieses Erlebnis zu ermöglichen, dass sie sich wirklich mittels der Kunst, mittels der Theaterkunst, mittels der darstellenden Kunst in Räume begeben können, die sie sonst nicht erfahren können. Und das ist sehr wichtig, um die zentralen Fragen unserer Gesellschaft, des menschlichen Daseins ja, stellen zu können, erfahren zu können. وبالتايبت نها براستي بيديام شانو هي بديتنا من اف الروش جبوم هبونا شانوي باوي كي بردست و برچاو نشان داده جبرکو مروف بریا شانوی تین باهدو و سر هبونا خو جارك دن دفكرن و نها خویایکو گلکس نکاره به باهف و نکاره سر به هبونه به آخوه نکاره سر به هبونه زیده تر بفکره اف نشان لکو شانو چقاس والا هیک مزنجی درد خهوله کاباکو مروف نین باهف و سر هبونه خو نفکرن. Das Leben draußen in der Realität, also draußen das Leben in der Realität, was uns umgibt, das will so organisiert sein, glaube ich, uns, dass wir die Widersprüche, die Widersprüchlichkeiten des Daseins an den Rand drängen oder sogar negieren. Und Kunst und damit auch Theater ist genau dafür da, meiner Meinung nach, die Widersprüchlichkeiten des Lebens, des menschlichen Daseins immer wieder zu thematisieren. Es ist nicht alles logisch und einfach, sondern es ist voller Widersprüchlichkeiten und das macht das Leben aus und das kann uns Kunst eben zeigen. Und das ist wichtig, dieses Bewusstsein am Leben zu halten. تایبەتش بوو من سکارم ببێژم کو ژیانال دەروا نەها لە ژیانە ڕاستەقینە دەروا دخۆزە هەرتم ژیانێ li gor rêkûpêkiya rastiyê rêz bike. Lê huner û li ser vê mijarê şano dixwaze tim li hember vî wekî hêzekî derkeve pêş û dijberiya hemû warên ku di jiyana me dane nîşan bide û viya biparêze. Ev dijberî, ev ruhê dijberiyê, ev ramana dijberiyê hemû hertim biparêze. Ja, und das ist der zentrale Grund, warum wir immer Theater brauchen werden, die Menschen, solange wir existieren. û bi min ev bingeha navendî ye ji bo mirovan çima pêdiviya me pişanoyê heye. باشه گوتنا خو به هوکه کر گو کریزک اکونومیک نه کریزک هنری جبر از ورم سر مثلا پشکریا ماتی یا دولتان شانوگرین کرد کومن شانوین کرد به تو آوایی نکارن جیه کی پشکری بگرن جبر کو سده مهری مزن به دولتیه لألمانيا روش چوایه یعنی سازی و دزگین آلمان جبو شانوگران آنجی کومن شانوی باوی که چوا پشکری ددن دکاری هنه که بحثا روشا فرنچ انسامبل و روشا شانویا آلمانیای شیروه بکی پشکری که چوا هیا دولت پشکری دده ناده شانوگر سرپیا سکنن نا سکنن چیه مثلا؟ Ja, du hast ja vorhin von wirtschaftlichen Krise erzählt. Du hast gesagt, das ist eigentlich mehr eine wirtschaftliche Krise. Kannst du das ein bisschen erläutern? Wie ist das eigentlich für die
Schauspielerinnen hier in Deutschland und Theatergruppen, die dringend Unterstützung brauchen, kriegen die Unterstützung von der Staat. Wie du weißt, ja, die Kurden haben ja keine Staat, deswegen das kommt auch nicht in Frage. Von einer Unterstützung können wir nicht reden. Aber wie ist das in Deutschland? Wie ist das für Fringe Ensemble und wie ist die Situation der Schauspielerinnen hier? Ja, also in Deutschland haben wir ja wir haben ja zwei Systeme in Deutschland. Wir haben das große Stadttheatersystem. Dort sind die Künstler abgesichert, die dort engagiert sind, weil egal, ob sie spielen und arbeiten können, sie kriegen Gehalt oder zumindest Kurzarbeitergeld. Das heißt, die sind finanziell abgesichert. Jetzt im freien Bereich, darüber reden wir ja, wenn wir über Fringe Ensemble oder auch Schermola Performance oder andere reden, da ist eine andere Situation. Ja, vielleicht mal übersetzen. Ja. L'Almanya'yı براستی دو پرگالین شانوی هنه دو پرگالین بلنده کو هم کومن شانوی هم جی گوانین شانوی دنوا خدا دحوینن یکم یا دولتیه انگو یا فرمیه شانوی فرمی یا گریدای دولتیه شانوین گریدای وان و لیستگوانین گریداین ویدری پراهی جبوان شخو آلیکاری تی پشتگیری هیه کار بکن آن نکن با اوایکی افتشت هاتیم سوگر کرن یان با اوایکی کار کرنا کرد یانجی مهانین خوین گلم پر حتی نهاد ستند کارن با اوایکی بگرن پرگالا دویمین جی ای وکی ما کومن شانوی وکی ما که با اوایکی سربخو کار دکن جبوان مخامن مسوگریه کوها هی پیک نهاتیه. Und im freien Bereich jetzt hat man jetzt in der Krisensituation, finde ich zumindest da, wo wir jetzt sind, eben in Nordrhein-Westfalen, finde ich, hat die Landesregierung schon auch Programme, unbürokratische Programme aufgesetzt, um den Künstlern zu helfen. Und haben verschiedenste Förderprogramme aufgesetzt, die ich zum Teil sehr gut finde, muss ich sagen. Weil es sind oft Programme gewesen, wo jetzt nicht so viel Geld bezahlt wird, aber für den einzelnen Künstler. Das heißt, der einzelne Künstler konnte zum allerersten Mal kleine Projektanträge einreichen und sich damit selbstständig für eine kurze Zeit sowohl finanziell als auch zu arbeiten. Ja, am ser Shanoyen ango kommen Shanoyen serbche beachten. Gut, es garum ser herema Nordrhein-Westfalen ez habe bejem kaçıl vederi tepiş keşkiren. Vederi bligor enjumena hemi pişkiriya kujuanti evaku hen projeyin alikar ji aliwan hatin amade kirin li gor van projeyan dikarbon gelekî komên şanoyê an jî cara yekem lîstik van bi serê xwe karbû ji bo projeyekî serê lê bide û ji wê derê piştgiriyekî bigire. Ango bi bingehekî herêmî ev piştgirî hat dayîn. Natürlich finde ich, dass es generell noch besser sein könnte und differenzierter geschaut werden könnte. Aber generell muss ich sagen, dass wir auch im Verhältnis jetzt gar nicht nur bei den Kurden ist es einfach eine extreme Situation, aber es gibt auch in Europa andere Länder, zum Beispiel Italien, Griechenland, da ist es in Deutschland wirklich deutlich besser. Und jetzt auch in der Pandemiesituation hat man gemerkt, dass die Öffentlichkeit sich bewusst ist, dass Kunst und Künstler ein wichtiger Aspekt von Gesellschaft sind. Und das fand ich eine gute Sache. Leere بهر اوای دکاربو افتشکری چیتر بو بیا مروفت کارل سری با اخفه گلکی افتشکری گلمپر ما مرو
دکاره ببیجه که اف دکار بو جهه بهاتا لهوربون لی دیساجی الكوا ام بدن بر ايطاليا بر باجار بر دولتين اوروبا دن المانيا دوی هوایدا gelek baş bû rewşa hunermendan bi taybet ji xwe ez behsa Kurdan nakim rewşa wan xuya ye gelekî dijwar e lê li dewletên Ewropayê din jî rewş wekî Almanya ne baş e nexweş e ji alîkî din da tiştê herî ku kêfa min anî di vê rewşê da ku raya giştî bi awayekî xurt piştgiriya hunermenda kir, piştgiriya şanoyê kir û vîya bi awayekî berçav ve nîşan jî da. باشه سپاس ez dixwazim hinekî werim ser berhemên Frankê ew bixwe jî berhemên dijîtal diafirîne wek mînak yanî berhema Map Utopya him beşên zindî hebûn qas ku tê bîra min him jî beşên dijîtal tê de hebûn temaşevan li ser ekranên kompîterên xwe an jî li ser telefonan temaşe dikirin her wiha we ji bo Map Utopyayê aplîkasyonekê daye çêkirinê yani divê meselê de hinekan bawekî mehefezekar tev digerin û dibêjin ev berhemên ku bawekî dijîtal tê çêkirinê neşanûne hinek jî hene xwe li gor derfetên nû ên dinyayê modifiye dikin an got hazir dikin tu çi difikirî yani hinekî dikarî behsa Map Utopya bikî û ew mesela dijîtal şanoya dijîtal û têkiliya wan berheman bi temaşevanan re çi ye temaşevan çi dibêjin mesela Also wie bewertest du Werke, die digital hergestellt werden? Und du hast ja selbst auch in seinen Arbeiten besonders Map Utopia in diesem Werk, genau, du hast sowohl live und als auch aber digitale Teile gehabt. Und einige sagen, also einige Konservative sagen, ja, das ist gar kein Theater. Und einige finden das eine Art neue Interpretation ganz gut. Wie bewertest du das? Also wie findest du das? Besonders, wie findet dein Publikum diese neue Art Werke? Ja, das ist tatsächlich eine sehr interessante Frage und auch eine sehr interessante Entwicklung. Wir haben das jetzt, also Map Utopia war als eine hybride Form geplant. Das war ein Teil des Publikums ist ein Online-Teil von zu Hause und ein Teil ist im Theater. Und das ging jetzt aber nicht mehr. Im Oktober haben wir das so gespielt und jetzt ging das aber nicht mehr wegen der Pandemie. Und jetzt haben wir alles online gemacht. Also alle Zuschauer nehmen online teil. Ja. Ev pirsekî gerekî balkêş e bi rastî ji ber ku giringiya şêwazên nû jî nîşan dide. Ev projeya me ya Map Utopya bi awayekî em bêjin dualî bi awayekî hîbrîd hatibû fikirîn û li gor vî jî beşekî wî online bû ango zindî çêdibû beşekî wî jî li cih ango li şanoyê dihat pêşkêşkirin em jî dihatin nimandin û lê mixabin ji ber pandemiyê niha ev çê nabe em nikarin li şanoyê wî tiştî çê bikin niha me hemû vê berhemê me kir online û beşdar ango mêvanên me dikarin bi awayekî online beşdar bibin. Und
Ich finde, dass diese Form, die wir jetzt haben, damit bin ich sehr zufrieden, aus verschiedenen Gründen. Einmal, weil wir es schaffen, die Menschen, die jetzt zu Hause sind, weil sie zu Hause sein müssen, in Kontakt zu bringen mit ganz anderen Menschen. Es können Zuschauer ja aus dem gesamten deutschsprachigen Raum, wir haben auch schon eine deutsch-türkische Version mal gemacht, aber ich spreche jetzt mal nur über das deutsche Publikum. Egal wo sie, ob sie jetzt in Wien, Hamburg, Bonn, Köln oder wo auch immer sitzen, sie können teilnehmen und kommen miteinander in Kontakt und müssen sich auch austauschen in der Form. Und das finde ich erstmal was Positives. Ez براستی و شیوه کمدیتیه و فرما کم جد آخفن جگلکی ممنونم و گلک باش تبینم سدمن ویتشتی هنه یکم سدم اتکارم بیجم که بی آوایی کسین کل مالی خو جبر پاندمی المالی خو رونشتینه دکارن بشتار ببن و بگلک ألماني آخيفن دنرا ورم باهف أبنها جبتني يجبو ألماني آخيف عنها تيفكرين كسين كل جباجاري كلني جباجاري برليني جباجاري فياناي دكارن بشتار ببن و دانوستندنك لويدري بيك بينن. Ja, und in dem Sinne, dass die Leute interaktiv eingebunden sind, also aktiv mitmachen können, finde ich das gut. Ich finde digitale Formen, wo ich alleine vor dem Laptop sitze und einfach einer abgefilmten Theatervorstellung zuschaue, das finde ich wiederum nicht so spannend, weil das ist einfach, ja, es ist einfach sozusagen so schlechtes Theater in dem Sinne, weil Theater selber nicht mehr stattfindet in dem Moment. Das ist dann wie Fernseh gucken oder wie Film gucken, wie Netflix gucken. دوی بیرو باوریه ده کارم بیجم که اف آوای دیجیتال در فتکی و هاد دمه که گلک مروف با آوای کی اکتیف تکارن برتکین خونی شام بدن. انگو اف نوک بیجن ویدیوی کی که هاتیه آماده کرن شو هاتیه قدیایه و پاشه امبیژن اوه کی بکیلیسته کی شانوه او پاشه امبیژن تماشاوان لیدنیرن و نکارن بتا اوه برتکک نشانه بی بدن اب اوه کی امبیژن دوریتیک دکناو برا تماشاوانان وکی فیلمکی کمرم نتفلیکس دا بنیره تجهیت یاوی نامی نجوان. Und es gibt eine sehr interessante und hat mich auch sehr überrascht. Wir haben das im November in Istanbul auch gespielt, Map to Utopia, mit türkischen Schauspielern und Schauspielerinnen auf einem Festival. Und da gab es total sehr positive Reaktionen. Und am meisten hat mich überrascht, dass viele Zuschauer und auch Kritiker gesagt haben, das ist eine Form, die finden wir deshalb vor allen Dingen gut, weil wir uns frei, ohne Beobachtung, frei über unsere Zukunft wieder austauschen können im Theater, obwohl es ja nur digital war. Also die Vermutung, ansonsten gibt es im Theater eigentlich nicht mehr, wo direkt die Sachen gesagt werden können. Und dort ist ein Schutzraum, in dem wir uns begegnen können und wir können uns frei über unsere Dinge, die uns bewegen, austauschen. تشتی هری بالکش ابو جبومن که گاوا مپتوپیا لترکیه جارکی نمان و درجی الفستیوال کی نشانوی او نشاندا و دری گلک رخنین ارینی هاتن هم کسین که تماشا کرن و هم جی رخنگرین شانوی و بالکشتر جیلوی داری هات زمان که بوی آوایی بوی تکنیکی تماشاوان آنی زمان که وان خو زیادتر راحت حس کرنه
Ango beyu ku keseki din çave keseki din serwan be ev tişt online pek hat lê dîsa jî kesên ku beşdar dibûn temaşevanên ku beşdar dibûn xwe bi awayekî pir rehet dikarbûn anîna ziman û bi awayekî pir rehet danûstendina xwe pêk baniyana. Und es gibt noch etwas ganz Wichtiges. Wir können es ermöglichen, also der Zugang zum Theater, zum Theaterereignis, zur Performance ist, wenn du digitale Möglichkeiten hast, einfacher als sonst im Theater. Das ist aus zwei Gründen so. Einmal geografisch, du kannst natürlich von überall teilnehmen, also auch im kurdischen Theater könnten natürlich Leute aus Kurdistan, wenn sie Internet haben, teilnehmen, zuschauen. Und es ist aber auch, es gibt eine quasi gesellschaftliche Schwelle, ins Theater zu gehen. Gewisse Leute gehen einfach nicht ins Theater, weil sie denken, das ist nicht mein Ort. Und so haben wir jetzt zum Beispiel bei Map to Utopia ein zum Teil völlig anderes Publikum als das, was sonst zu uns ins Theaterhaus kommt. Ev براستی ev away dijital derfetên nû jî di şanoyê de derxist holê. Yek ji vêya ku kes beşdar mêvan îdî ne mecbûr bûn ku biçin lîstikekî ku li bajarê wan yan jî nêzî wan tê nimandin. Ango kesekî karbû ji Kurdistanê jî gava me li Stenbolê nîşan da lîstika xwe nimand kesekî karbû ji Kurdistanê jî beşdar bibiya. Ev derfeta yekemîn, derfeta duyemîn jî berê jî ji bo şanoyê em bêjin temaşevan hin komekî temaşevanan hebû ku qet bi rastî pêwendiya wan bi şanoyê tune bû. Lê vî awayê bi vî awayê dijîtal ji bo wan jî deriyekî vebû û ew jî hatin xwe guhandin me bûn mêvanên me. Ja. بله yani بمن جی درفتکی براستی جدایه به سایه پاندمیی هم به حسیان کو دنیای که دیجیتال هیا و هن زانینین ما هبون لی به سایه پاندمیی زانینین ما پیش وچون و به سایه پاندمیی دیسا امجی مجی دست بکر کارین دیجیتال چه دکن و استقبالین کل کردستان دیجین اروپا دیجین استانبول دیجین ام لسر زومه دیجیتن خبرتن خبات دکن پرووا دکن خواندنا دکن راستی بمجی وکیتا تو ورگرن از درواسی پرسا داوی بکن جبرکو وقتا ما hat داوی Andererseits, ja, dank Pandemie müssen wir auch viele andere Wege, digitale Wege finden und experimentieren. Und da haben wir vieles erfahren. Da konnten viele Menschen von Theatergruppen kamen zusammen, die arbeiten zusammen und die haben auf Zoom oder andere digitale Plattformen konnten die schon ihre Tätigkeiten weiter entwickeln. Das war auch ganz wichtig und eine neue Erfahrung für uns. De bersvên Frank de hinekî xuya bû lê dîsa jî ez wekî pirsa dawîn dixwazim bipirsim. Rojên pêş de rojên pêş çi ji me şanogeran re bîne? Yani çavderî û pêşdîtinên Frank çi ne? Yani wekî dizanim di mantıqa Almanan de cihê kayîntiyê orakelî tunê lê carinan şanoger hez dikin kahîntiyê jî bikin. Lewre hilma teresiyasî ta ji yewnana antîk, yewnana kevin carina tê û li stiyê me li ser milê me rûdine. Frank çi dibêje? Yani ji bo dahatiyê çi difikire? Ja. Frank,
Was denkst du in den nächsten Tagen, was wird mit Schauspielern oder Theaterbeschäftigte werden? Was wird das uns bringen? Was sind deine momentane Beobachtungen? Oder das ist eine Art vielleicht Vorhersagen, aber er sagte, das ist eine Tradition, eine Art vielleicht Orakel kann man sehen. Aber trotzdem, vielleicht kannst du da uns etwas sagen. Ich glaube, dass, also die Theater werden, glaube ich, spätestens um Ostern rum, vielleicht hoffentlich auch eher wieder aufmachen. Die Zuschauer werden aber nicht so viele kommen, weil sie noch Angst haben, sich zu großen Gruppen zu treffen. Es wird ein bisschen Prozess sein und dann im September, wenn die Impfungen auch gut oder endlich mal gut gehen, dann werden wir wieder eine normale Spielzeit haben können ab Herbst. Ja, aber also hier wird kommen بديتنا أوي نيزك و شانو أوي وبن أوي دي سادس بكاري بكن ولي دبكو تماشاوان أنجو ميوانن شانوي دبكو هناك بترس بيشي هنيز بكن كما سي دبكو دوي وارد تشيبه ام نزانن ها کا چوا بدرزی اف روشا پاندمی او چوا پیش و هره لی ام بجنهات کان ببیجن کو دیسا ورن سرکاری خو. Und ich glaube, dass jetzt, also das Stadttheater wird weiter seine Sachen machen. Da wird es jetzt keine Veränderung, außer dass es immer wieder neue Stoffe und neue Themen gibt, aber glaube ich nicht. Aber im freien Theaterbereich, der wird größer werden, der wird auch wichtiger werden, weil ich glaube, dass durch diese Stipendien, die viele bekommen haben, dass der einzelne Künstler, auch der Theaterkünstler, sei es Schauspieler, sei es Autor, Regisseur, Theatermusiker, Bühnenbild, dass der selbstbewusster wird, weil er spürt, ich kann auch eigene Sachen machen, ich kann meine eigenen Ideen vielleicht auch verwirklichen. Ich muss nicht immer nur darauf warten, dass irgendjemand kommt und sagt, willst du mit mir spielen, bei mir spielen, sondern dass eine andere Selbstständigkeit und Selbstverantwortlichkeit einsetzt. Und das wird die Szene, die freie Theaterszene, glaube ich, weiterbringen. Und das werden wir merken an Formenvielfalt, an unterschiedlichsten Spielarten, Themen. Und das finde ich sehr gut. Ich schaue also hoffnungsvoll in die Zukunft. Ez bawer dikim ku demanû birastî ji alî bi taybet ji alî şanogerên ku bi serê xwe kar dikin tiştên pêkhatiyên çêtir ew ê bixurabîne ji ber ku di vê demê de van hunermendên, nivîskarên, muzîkjenên ku hemû bi awayekî girêdayê şanoyê ne derfetekî wiha dîtin ango ev derfet jî alîkariya piştgiriya an jî burseyên ku ji herêmê girtine bi vî derfetê wan dît ku bi serê xwe jî ew dikarin tiştekî bikin ew nemecbûrin li benda kesekî bimînin ango li benda şanoyekî bimînin ku gazî wî bike û bêje ka were tu dixwazî bi me ra bilîzî an nelîzî lê van kesan bi kêra bisaya vê piştgiriyê xwe baweriya wan jî pêşket û îdî ji xwe bawerin û ez hêvî dikim ev bawerî ev ji xwe bawerî ev ê ji nêzik ve rolekî mezin bilîze ango ew ê lîstikên cihê derkevin holê ew ê ramanên ji hev jihê. gelek spas Frank Malate Ava em gihîştin dawiya bernameya xwe. Vielen Dank nochmal, Frank. Vielen Dank. Heger gotineke dawî yê Frankê hebe kerem bike paşê em biqedînin.
Frank, falls du letzte Worte haben möchtest, dann bitte. Ja, also ich finde das Format, was jetzt Mirza beginnt, Dialog, das ist sowieso mein zentrales Motiv, warum ich Künstler bin, warum ich Theater für eine wichtige Form finde. Und deshalb finde ich dieses Format, was Mirza jetzt aus der Taufe gehoben hat, hiermit ganz toll und wichtig und richtig. Und ja, freue mich, dass ich der erste Dialogpartner sein konnte. Und ich wünsche natürlich auch Mirza als jemand, der jetzt kämpft für das kurdische Theater überhaupt und auch nochmal speziell in Deutschland, mit Shyamala Performance Deutschland, aber auch seinem Kontakt weiter nach Istanbul und in andere Regionen der Kurden. Ganz viel Erfolg. Es ist mir wirklich eine Herzensangelegenheit, das zu sehen, dass er Erfolge hat und dass es weitergeht für ihn auch. براستی از وی کاروباری تا ام گوی برنامه تا گلکی گرینگ دبینم کو بناوی دیالوگه کو اف پیو بخو جبو من واته کی خودی واته کی گلک ناوندیه چپکلیتهم ویکارته گلکی باش دبینم و هری گرینگ ترجی کاروبارم کتجبو شانوه کردی دکی هم لدروای کردستانی هم جی حتی کردستانی تیکوشینا و شریک تدوی وارده دکی دوی وارده از گلکی سرکفتنا تا دخوازم و هیوید کم تم بگیجی آرمانجا خو. Vielen Dank, Frank. به سایه و برنامه دیالوگی از کیف خوشم که دنگی تجی به کردی و بگیجه کردستانی کرد و چانگرین کرد ناوی تجی ببیسن و تناس بکن بر همین تا قنه بهنکی درباره بر همین تا ده خودی آگاهی بن. Ja. Lieber Frank, ich bedanke mich nochmal bei dir und diesmal deine Stimme hat auf Kurdisch in Kurdistan erreicht. Das hat mich sehr gefreut. بله از سپاسیات تجی دکم حواله شاهین برز هیجا ورگری می هیجا شاهین کرکت د روژین پیشته می دیسا کارین باش به هفره بکن ورگر جبو کردا به تایبتی پر گرینگه از جی پر گرینگی ددم ورگرا سپوس بوتجی. Ich bedanke mich auch bei Shahin für sein heutiges Dolmetschen und ich hoffe, in der Zukunft werden wir wieder zusammenkommen und unsere Zusammenarbeit geht so weiter, weil ich auch die Übersetzungstätigkeit auch ganz, ganz wichtig finde. Ja, kann ich nur von meiner Seite aus auch nochmal bestätigen. Es war sehr gut gemacht, habe mich sehr verstanden gefühlt, auch wenn ich das Wort nicht verstehe, aber den Duktus und alles, und es war sehr vollständig auch, was du übersetzt hast. Vielen Dank, gut gemacht. Ich danke dir, Frank. Dankeschön. Gut. Frank, سپاسیا من کرد گوته ورگر گلکی باش بو و من گلکی باش فهم کرد شتین کاتن زمان دبندکا خدا و باوی که راست گیشتن من. باشه vielen Dank گلک سپاس بینر و گهدارین عزیز ام هیوی دکن برنامه ما بدلیوه با حتی برنامه کدن بمینن دخواشیه ده پاکی و ساغی و سلامتی لگلوه با بی دیالوگ نمینن دیالوگ پیشکتنه دیالوگ فیربونه فامه دانستاندنه دیالوگ پربونه و دیالوگ بمن پیمانا آشتی ایجی باوه کی بی دیالوگ نمینن و دناوا مونولوگین جر نخوش تا نفتسن بمینن دخواشیه ده ایوار باش
Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, wir hoffen, dass das heutige Folge von unseren Videobeiträgen euch gefallen hat. Und bis zur nächsten Folge. Wir wünschen euch eine gesunde und friedliche Zeit. Und nicht vergessen, bitte, bleiben Sie im Dialog und vergeuden Sie Ihre Zeit nicht in den abscheulichen Monologen. Der Dialog ist Fortschritt, der Dialog ist das Lernen, Verstehen, er ist der Austausch. Dialog bedeutet wachsen und er ist eine Art Friedenspakt.